Pároku Parókia Santo António Motael, Padre Guilhermino da Silva, husu ba governu foun mai atu hatuur fila fali lei iha nia fatin. Hanesan sidadaun ida, iha esperansa boot ba governu foun ida-ne'e, liuliu atu bele primeiru hatuur fila fali lei iha nia fatin loloos. No segundu, bele bazeia ba lei ne'ebé iha, bele dezenvolve sosiedade, nasaun Timor-Leste ne'e, ba loos ninia objetivu loloos, ba moris prósperu, moris hakmatek povu no nasaun ida-ne'e. Ita hatene katak iha governasaun, iha períodu ne'ebé liu daudaun ona ne'e ne'e, iha buat barak ne'ebé labele la'o. Labele la'o, com certeza, razaun ne'e sira mak hatene, maibé buat primeiru ne'ebé mak ita nota mós, liuliu iha tempu Covid, halo sira mós labele implementa didi'ak sira-nia programa hotu, sira-nia programa hotu. Aleinde ne'e, iha governasaun ida atu liu daudaun ona ne'e, iha buat barak ne'ebé ita bele haree ladún la'o di'ak ou la la'o, tanba governasaun ida ne'ebé mai husi partidu tolu ne'e la'ós buat ne'ebé fasil atu halo koordenasaun entre ministériu ba liuliu ba dezenvolvimentu, liuliu ba dezenvolvimentu. Tanba ita nota se iha projetu balu atu implementa, com certeza, ema na'in-tolu ne'e hetan ka iha vantajen ba sira-nia interese ka lae. Entaun, se ida-ne'e lae, buat ne'e dada bá dada mai, besik ikus mai projetu labele la'o. Ne'e ezemplu ida. Maibé, buat ne'ebé uluk liu labele halo sira la'o di'ak ne'e, parese sira-nia unidade no koordenasaun iha laran. Koordenasaun iha laran. No mós oinsá atu halo desizaun ba proposta hotu ne'ebé mak iha sira rasik halo, no sira rasik atu implementa ne'e dala barak falla. I liuliu influénsia maka'as ne'e iha situasaun Covid-19 nian. Keta haluha like, comment, subscribe, i no mós bele fahe tutan.